kui superkarikas väheolul see on täiesti mõtt valesse kohta läheb esimese algab juba reedel ei taha see on nüüd viimane duubel arvestage jalgpallihuviliste huvi sest see on fucking värdjas. Nüüd tuleb, sest Dave peab minema kohe oma lapsele järgi. Vaata, oleks leppinud selle esimese korraga, mis ära tegime, vaata, oleks purgis olnud. Aga ega, ma pole kunagi elus nii palju kordaselt teinud, ma ütlen ausalt. Teate, harjutamine teeb heaks harjutada. Jah, just, seda on vaja, sest siis on ju hea harjutada. Kuna ma ütlesin juba pool tähte, siis ma tõmban cancel'i peale. Rohkem? Ei, eksi, Kasper. Sa ütlesid teda kaamerasse, see on lindis. Nii on. Nüüd... See duubel tuleb Briti pärast. Ausalt viimane. Tundub, et ma lapsele täna järgi ei jõua lasta ajal. Tundub, et jõua, jah?